Biyag ti tao. Aw, at tinatengeng sa anak-anak ko. Imbaglasan nyo nagatgatangin ni Jay Syudad. Agyaman kami, tatang. Pasensya kayo na, dahil lang ti may pabalon ko kada kayaw. Diyak pa'y mga minaala titangdan ko anak iraap. Ayos lang ang tatang. Sana bale. At dapay mo't nabati ang kwartami kini ading ko. Kano adda ba kanting oras ni? Mapan kami maki-extra ije resort. Mapan kami Mapan kami maki-extra nga aginaw ije restaurant. Alagan anos kayo anak ko. Agagit kayo kang runani ti amin ikaedyo ti agadal. Pagyamanak unay gaputa amuyo at tulungan ti bagbagiyaw. Wen tatang, kabailan mi mutten tagsapol iti kwarta. Saan mutten anasken nga ipabaklay mi amin kada kayo ti gastusan mi? Ay nagyaman ako na anak takasta ti panagpampanunot yaw nga anak ko. Nay, papanan niyo, Carol, Joy. Agpasyudad kami, Auntie Tonya. Adda nga min klase mi inton bigat. Kasta, aywan gayam. Agawid kayo kadiinton umay alawas. Ha? Apay, Auntie? Birthday ti anak ko, ni Mirna. Ah, kasta ka di? Ay, pasensya kayon, Auntie. Ngamsaan kami ang makaawid. Ay, awan nga minagugas iti pinggan. Kan agis-is iti kaldero no saan kayo ang makaawid. Ha? Ikagumaan yun to kumati agawid. Tada kayo lang tinamnamaak nga agugas iti pinggan. Amoy umat asaan anairwam dagiti anak ko iti kakasta trabaho. Naimbag kada kayo tanairwam kayo iti kasta trabaho. Tadita mo lang amin ti kay batugan nyo. Unayin ti kastya pa nagsasao ni Auntie Tonya, manang. Di mon panunutan day jay ading ko. No kasdi kababati pa nagkita na kada tayo. Awan maaramidan tayo. Tinapatag, awan dakis nga aramidan tayo. Sa bagay matkit di manang. Kan maysa, nadalos mo ti pagtataudan ti kankanan kan us-usaran tayo. Numan pa'y kastoy amakitang tangdan talaang, kas dishwasher iti panganan. Nagsakit lang nga panunutan. Amis mo pa'y akabsat ni tatang kat kas di titrato na kada tayo. Kas taa talaga ading ko. Tay ko na dangarod. Mismo akabagyam ti mangibabakan ka. Isong agadal takit di an imbag. Saan aday ta ti pagsakitan tinakam ta. Addan tual daw nga agbaliw ti panagkita da kada tayo. Basta napakumbabatay latta. Ala, umay kayon. Dagiti saan pa yanangan. Umay kay latta mga la iti makan dito'y lamisan. Ado, ti makan. Oo, manungan ton. Mangan ka mo to na. Sige, agyamanak. Awan gayam. Pangayawan dagiti anak mo para ugas iti pinggan. Si Kanton ti aginaw kalpasan ti panangan na niya. Ha? Awan ngamin ti makasango. Makumikumat dagiti anak ko kadagiti bisita da. Iso si kalatan ti agukas. Nala, di ka madanagan, kakanton. Tumulong ak nga agugas inton madamdama. Narigat mo't no si kalaang ti aginaw. Sapay lalaki ka. Ay, Ay, nairwan ni Manong Anton. Iso di mo pakadanagan manang huling. Ala, inawa mon dagito'y pinggan ading ko. Siya kun ti agugas kadagiti kaldero. Tapno mabiit ta amalpas. Kit makaawid tamatan. O sige manang, siyak dito yan. bilibak mo't kada kayong agkabsat Joy. Carol, Ha? bilibak iti panagtintinulong yung agkabsat. Agyaman kami unay, boss. Awan mo ti sabaling agtinulong no saan ada kami. Sa bagay mo't kat diya, kasta talaga. Sakripisyo lang tap na makaadal kayo.
Amoyo, kastak mo tidi. Inananusak ti nagtrab-trabaho kabayatan ti panagadal ko. Amin narigat kat napadasak. Ngamita, nakitak mo ti bunga dagiti rigrigat ko. Amoyo, panagkita kada kayong agkabsat, napintas to ti masakbayan nyo. Agyaman kami unay, boss. Sapay la ko mga rod takasta. Di nakawagan iti boss. Manong kunayolatan kanya, kading ko. Gaputa sana dishwasher ti pangibilbilangan kada kayo. No di kat, kakabsat ko. Ay na, agyaman kami at talaga, Manong. Nakasingsingput ka kada kami. Sabado ita. Iso nga'y mayak Manong Anton. Kunak no nagawid da Joy kan Carol. Ha? Ay sanda nagawid. Ngamin adda ka no exam ni Joy ita. Kasta ka di. Apay kaday. Anya ko mati paramid mau. Nasamak ngaminan ijay likod ti balay mi. Tangdadak kumay dang agdalos. Ay sayang. Awan damay. Apay dagijay anak ni Manong binakaruba yung ay. Awan daya. Adada, ngam sanda mata na makitangtangdan. Makitangdan da pa'y aya, no addaan da mata ni tinatalga da trabaho. Anya. Dajoy kumakan, Carol. Kan ado pa'y ngamin, jay na usar a kaldero ijay balay di kalman. Ado ngamin, dagiti gagayim ni Mirna ngay may simarukar. Kat ne, awan agukas ka dagijay. Ha? Sika ngay Manong, kayat mo ti matangdanan. Ta si kalangan ti umayag dalos ijay likod ti balay. Ken agis ismutan iti kaldero. Manong Franco, saan kami pailaang makatrabaho dito restaurant inton bigat? Ha? Agawid kami ngamin iti probinsya. Da kami kiniading ko. Sarungkaran mi kumanitatang. Ay kato na. Awan parikot iti day taading ko. Nasayat mata na panunot yu ti agawid. Kasla nabayag adi ka nagbakbakasyon na. Wanyarad Manong. Sayang. At damot na era na apapanak no bigat. Umayak kumamat tap na mapasyar ko ti probinsya yo. Ura jalugan ko kumanti usarin tayo. Ha? Ay, kwa Manong, umay kayong tulaangan kalpasan ti graduation ko. Wan ngagpaiswa niya. Duwalangan abulan. Agraduar ka gaya man na niya. Wan Manong. Nagbit ti panawan ngagpaiso. Kasla ka ano lang edi may kayo kiniading mo diti restaurant ko ang nag-apply kas dishwasher. Gamita, duwalangan na bulan. Agraduar kan iti kina-engineer. Wan Manong, awan imposible basta agsalukag. Ken gapumat laang ititulong mo kada kami, Manong Franco. Damag kong agradwar gaya mo ni Joy aka anak ha, Mare. Amangan mat no sa bali a Joy ti bagbagam. Kasano kumamat ang makagradwar day chay? Kat nagsardang samot iti panagadal na. Gaputawan kat nga rod ti umdas abos-busan da. Ha? Diyak lapat yan day tangay bagbagam. Ha? Para inaw dalang ijay restaurant, makagradwar da. Oho, imposible day ta. Ay na, jakpat yan nga agraduar ka, anak ko. Well, nga may napampanunutay. Di kay kabaila na pagturpusan nga agkabsat asisyak lang ti mangisakad. Imbag lang, tananakam kayo, anak. Ala, di kay agsangitan Ay na. Rumbang lang ang atulungan mi ti bagini. Gaputa adda edad yun. Saan yun akabailan ti agtrabaho iti nadalsan? Ay, ungayam. Nagsaritaan mi kini Manong Franco nga ijay tayo syudad nga agselebrar kalpasan ti graduation ko. Anya? Untatang, kan amuyo ka di? Naku na ni Manong Franco,
agastos na ti amin. Ay, kastaya! Ay, nagsaya at talaga na jay abusyaw. Diya ka mo no kasano ti panagyaman ko kan kuwanaga po iti kinaimbag na. Nako nanapay, nga adda ka no regalo na para kanya. Itad na ka no sakbay ti graduation ko. Diyak amo na niya day chay tatang. Ay, kastaya! Ala, mapantay yung aron ame din ton madanon ti aldaw ti graduation mo, anak ko. Tatang, awisan yun to niyan tito niya. Kastamot yung dagiti kakasinsin ko. Iti kasta, naragragsak no ad-ado tayo. Ang mga no, nawaya kayon ton inton umay alawas ton niya. Ha? Apay, Manong. Adda ka diyawis mo? Ay, kwa, adamot basit pagsasangwan tayo, ijay syudad. Ijay kanong amin ngag silibrar ni Joy. Ha? Joy? Anyat selebraran na? Agraduara, hindi anak ko. Anya? Mangrabrabak kan samot, Manong Anton. Ay, saan? Saan na ka mangrabrabak? Pulnao ti magbagak. Isu maawis kayo amin nga umayjay. Di ka madanagan, tadamot libre ang pagluganan tayo. Naibagak iti nga darigalok para kan ka. Sakbay ti graduation mo, san ka ni? Uwan manong. Manon atawan ti panagsirsirbi yung agkabsat dito restaurant ko. Makitak ti kinasayat yo. Ken nayasidag matenterik na kada kayo. Manong, Ilakok ti restaurant itinalaka a presyo. ha? Ilakok itinalaka ti restaurant ko kada kayo. Kanya? Uwin. Ket mabalin nyo ahulugan iti binulan. Tapno saan kayo amarigatan? Agpaiso? Manong Franco? Uwin. Agnaid kami nga ni abroad. Ket ado ti mapanawa ka negosyok dito Pilipinas. Iso nga ilakok langin na iti restaurant. Agyaman kami, Manong Franco. Talaga anak kasingsingpat ka kada kami. Kabala mabayadan dayta. Saan mo't nga iso ti dakkel a restaurant? Ken isuan na lang ti panangted ko kada kayo. Ta regalok ken ka ti daduma iti panagraduar mo. Agyaman nak, Manong Franco. Ay na, congratulations, Joy! Ay, maragsakan ako unay para kan ka. Ay na, nakagraduar kan. Agyaman nak unay, nana. Ngam, sa anak pa amak ko na anaan-anay nga inhinyero. Gapot taag take pa iti board exam. Ay na, amok ka ba alam day ta? Iso nga itapay laeng kablawan kan. Yan ay na, nagpintas mo tin na ito a restaurant. Nauraysan nga iso ti dakkel. Dito'y ka diya ibagbagada pagpapaayan nyo iding agkabsat. Una na, dito'y kami idi makitangtangdan nga agugas iti pinggan. Ang damag ko aginatang mo kano dayto yan balasang ko. Saan pa'y nana? Ngamin, saan mi pa'y anabayadan? Anya? Sikat yakin kukwa iti dayto ya restaurant? Joy? Kuanti, saan ko pa'y ako kwa? Tadyak pa'y mat nabayadan. Anya? Na, pangalam ko ba nga iti pagbayad mo? Hulugak iti binulan, anti. Nasing pati sigod a boss mi. Tanalakalaang ti panangilako na kanya. Anya? Iso ano maira na nga umay kayo agpasyar dito'y syudad? Umay kayo lang dito'y restaurant. Ta dito'y kayo amangan, anti. Nagswerte mo ni Joy anya, mariton niya. Manutibo sa kasi ti sigod nga amo da. Naggasat dagi siya ngagkabsatan. Naparaburan da iti bendisyon. Ay, mariton niya. Di ka mo matagtagariditan. Nakaululi mo kamutan. Ha? Ay, kwa? Dala pang panunutak, Mare. Ada ka di parikot mo?
Ay, nalaos tibain ko iti kaanak. Nakatorpos ni Joy nga awan man la apulos tintultulong ko kan kuana. Tinagtagibasit ko iti. Ngam ingkaed na tinagatal. Iso nga ita. Kasta unay tibain ko, Mare. Ay, Mare. Jak ninamnama kastoy ti pagpanagan na. Nakalpasan iti panagatal na. Kat adda pa yung negosyo na. Joy kanakan, umayak man. Oh, Auntie Tonya. Umay kayo. Sumra kayo. Agyaman na kanakan. O sige, Auntie. Agtugaw kayo. Ha? Inarakop dakmutan, Auntie. Pakawanan na kuma kadagiti saan anasaya at anar-aramidak iti kada kayo iti kapsat mo. Kastamutan iti amayo. Auntie. Kinapudlo na. Tsaka mo, no kasano nga kidawak iti pamakawan kan ka. Inturturod ko laeng. Ngamin, jak makaturog gapo iti panang tagtagibasit ko idi kada kayo. Ay, ni Auntie Mat. Awanin dayjay. Bayan tayon dayjay. Tanapalabasin, Auntie. Kinapudno na. Pagyamanan mikit di Gaputa day ta tinagbalin akarit para kada kami iti kabsat ko. Tapno igaed mi ti agadan. Pakawanan na kanakan. Imbes at tulungan kayo akakaanakak. Saan? Gaputakas taunay ti panang tagtagibasit ko kada kayo. Katagyaman ako, nay. Tay tilaksit ti kinadakas ko nga antiyo. Nasaya at kayo latta kanya. Wen, Auntie. Gaputaawan mo ti magunod mi no bilang tagibales kami. Kan saan anasaya at dayjay. Kat agyaman kami unay kinitatang. Gaputa pinadakkel na kami itinasaya at asursuro. Juan, katsapay ko ma. Taday ta kinasaya at yu ti balunan nyo akanayon sa dinuman ti papanan nyo. Kan anyaman dagiti mapagtengyo iti biyag. Wen, Auntie. Kat agyaman ak unay iti palagipyo. Awan kayam kaanakan. Gaputa mabainak nga masidagkan ka iti restaurant. Dito'y kun nga ipaka. Kablaawan ka itinaragsak a panagturpos mo. Di mo tagibasitan ti pada matao, gapo iti kinamarigrigat na. Imbes alaisam tulong am kitdi. Tano na palanggwad ka, nalaka amapukaw ti kinabaknang nga addakan ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Hello, naimbag ngagsapa, naimbag ngaldaw, kan naimbag rabi ititunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello manan kada kayo amin. Itagon daw ay sa bali manan napakasaritaan, ti sagot me, wano drama. Katsapay ko matamakay pa iti leksyon, kanadal ititunggal maysa. Ngam sakbay na, hello pa kini Ma'am Romelyn Suryaga, Loren Lagula, Janeth Biares, Precious Maid Di Mailig, kan Salcedo family from Salcedo, Marisa. Intay nga ron, ti episode 174. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao.
Oh, aday tati ka na, Madela. Mangan kan. Agyamanak, saldi. Hita ipay ang mabisina. Mangan ka nga rodan. Di nakdisturbuhan tawan oras ko amang subukon ka. Adaramidak. Hala, ingka aramidan ti ko nam nga aramidam. Kabalak ti mga asisyak. Rombong lang Tani, manaktak ka na yan. Ikarigatak ti mangan. Agpigpigir ti imak nga agisubo iti kanag. Ngam ikarigatak. Ay adik lang. Ti inauna nga anak ti asawak ti dimteng. Ay, mapanak adagos iti silid ni Adela. Narigatan. Oh. Adela, nalpas ka na nangan? Saan pa, saldi? Inayad mat ngamin kipandangan ko. Ala, yag mong taplatokan ko tsaram, tasubuan ka. Tarasan. Mama, si Maragaklatan, tanakalukat mo tiri daw yo. Mangmangan kayo matan. Uwan, Gemma. Sub-subuan. Tadi nakabalan ang mangan, ngayon iso. Mang Saldi, agyaman na ka. Pasensya kan, tasikan ti mga asikaso kan ni Mama. Makumikum kami mat ngamin iti kabsat ko ngagtrabaho. Awan ang yaman na, Gemma. Asawa ni Mamayo. Iso arumbang la asyak ni mga sikasukan ko na. Agyaman nakmanan, Mang Saldi. Aywan, umayak mang tad iti kwarta nga igatang mo iti agas ni Mama. Ay, sige. Time nak gumatang inton madamdama. Digusak pa'y ngamin ni Mamayo, apaman ang mapakan ko. O sige nga ron, saan akon ngagbayag? Mama, mapanakon, mangan kayo na imbaguan? Agsangit kayo manan. Ay, kwa, kanayon ngamin ang mailiw kada kayo tinayo. Pasaray, agsangit no malagip na kayo. Nala, sana bale. Tayo makaalakit ti bakasyon ko. Bantayan kayon to, Mama. Kumusta niya ati, anak ko? Okay lang ni Myra. Busy mat lang iti trabaho na. Pakumusta am to? Ibaga makailiw ko na makita. Sige, Mama. Ibagak to nga umayda kayon to sa lungkaran. Ne, nakasukat ka mo at saldi. Papanam, Inang agsapol iti pagsayatan. saan ka amarabyan na? Ag-awid ka kumaat agos. Makaboring dito Maestresak dito balay. Maumuma ka kadiin ang mga saasikaso kanya. Saldi sumbatan na. Maumuma ka kadiin ang mga tartari pato kanya. Pasensya ka na. Saan kumat ang nagayatan ti kastoy ang napasama kanya. Di pan nakaatake. Iso ang naka-wheelchair aklata na kastoy. Ngamtultulong ak matibagik. Tapno saan ka amarigatan ang mga sikaso kanya. Abay ka man ako nakon. Tilalaw-lawatan manan. Maladingitan aklaang. Taklat matan ti panagbaliw mo. Idi sana kun ang makakunail. Kasano? Imbes adagiti anak mo ti mga sikasukan ka. Saan? Tasyak mo ti patudunan da. Ala, bayam tay bagak to ka. Saanan? Siyak tuman tagbalin adakasan mo ibagam ti imbagak. Di kan saan agpampanunot, Adela. Kaya't mo aya aguraan dak dagiti anak mo. Saan? Butlagayam. Angam no kaya't mo pagtalawon da kon dito Nagat sige Ipulong mo kadagiti anak mo. Ngam, mapukaw nak maten itibiyag mo. Saldi. Nay, nakapasyar ka ba? Kanakaan. Mapana ko man dito balay da kumpare ka, Rudy. Angam, nagbiyahe mo't gayam. Jack na danon. Iso di mauasa ko na dito balay yung kan. Aya, apa ay, anyat gagaram ka ni kumparay. Awan, kaya't ko lang kumatag palabas iti oras iti balay da. Kan makiinistorya akmat kuman. Kahit pinanawam di asawa mi di balayaw. Asinot kadwa nang ay. Awan na. Makauma mo't tagigan iti balay. Makabannog ti mga sikaso iti masakit nga asawa. Ha! Ay unay mo't ti kasta pa nagsasaomon ngay kaadakaan. Agpaiso mo ka.
Ay, lawlawan ko na nangasawa iti bakit. No amok lakas dati pagbanagan na, jaklo ko may nararaman. Ay, maditi kasta ngay bagbagam kanakan. Idi kapigpigsaan pa ni Adela. Kasla katek ka kimpet kan ko na. Ta siyempre, isupay la ide ti mangimat-maton iti negosyo da. Kahit amin na kayat mo, maited ni Adela. Iso nga itatasaanan ang makabaal, oras matain tapno asikasum di asawam. Saan kami mata nagkasarang kan? Nagijay ko maanak natin mga sikaso kan kwa na. Makumi kung dama nga rod kadagiti negosyo da. Taiso dati ng sublat iti negosyo tinada. Dahil tati pagsakitan tinakam ko angkan. Imbes asyak ti pangitalkan da iti negosyo na dela. Ngimsan met? Dakdakkel ti karbengan da. Ta anak ida ni Adela. O na, ngim asawa nak met. Ngim saan kayo meta nagkasar? Ha? Si ka mismo tinangi bagay itay asaan kaya nagkasar? Saan aya? Uncle. Hala, agawid ka kidin ka anakan. Ingka si kasundya asawam. Taamangan no ka sa pulan nakan. Ada ak, mama. Agyaman na tasimbarong karka, may ranak ko. Pasensya kayon tanarabyanak ni imay. Kagap-gapok namin iti ayan tinegosyo tayo. Kumusta kayon, mama? Nasaya at mga anak. Ni Manong Saldi, ayan na. Agmay-may sa kayon samat dito balay. Kwa, rimwar. Ni, napanan na katrabiin. Kwa, anak ko. Binaon ko ang mapangumatang iti agas ko. Idi ko mapay nalawag abi na unyo narabyanan. Paawid ay tiyayan. Kat, kumusta kayo itisidong ti asawa yo, mama? As-asikaswan na kayo kadimat lanay bang? Wan, awan pa kadanagan nyo kanyak, anak ko. Nadungo ni Saldi kanyak. Mamin ano nga ibagak nga umay kayon agnaid ijay balay. Ngam di yumat kayat. Ay na, agpada kayo iti bagbaga iti kapsat mo. Imbagak mo tadyak kayat. Awan nagnaed dito'y balay, numakipagnaed kamin kada kayo. Di ipaabang yo, mama. Ay saan? Basta dito'y kami nga agnaed kini Saldi. Saan ka di nagbaliw ni Mang Saldi kada kayo, mama? Saan Apulos, anak ko? Nasingpet kan natungulat ta kanyak. Ala, kat sapay la ko mga rod ta saan to ang mauma ang mga sikaso kada kayo, mama. Nagturo kami di Rabi Saldi. Apay nga itakalaang anagawin. Naturo ka kay balay ti kumpare. Diyak ngamin makontak ti cellphone mo. Awan signal ijay. Ay, Saldi. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso ngagtalaga kan ka. Kat sapay kumata din ak tulukon. Mangrugi ka kadimanan nga drama, Adela. Kayat mo ta pumanawak manan. Kat jakon ag subsublipay, ha? Saan? Diyak kaya't asinaanak, Saldi. At ang agsakit ak numapukaw kay tibiyag ko. Lukas na nga ron. Jak kayat apakibyangan ter aramidak, man. No kayat mo ngagtalinaedak iti sidong mo, baybayan na. Palubusan na iti sadino man akayat ko apapanan. Naawatan, ha? Sige. Basta di ka pumampanaw. Patpatgan ka unay. Diyak ka baulan numapukaw kay tibiyag ko. Wen, di ka madanagan tasan ka panawan. Basta di nakpakibyangan. Kung kaya, nang tadya buruidak nga anak mo iti kwarta? Wan, adda di talamiseta. Ano? 5,000 pesos. Nasayat nga rod. Tayo nak magkitsenda yun manamdaman. Anyat kayat mo si Daen. Oray anyan. Basta saan ang maiparit kanya. Sige,
Tagumatang akto iti ado a prutas ken nateng. Ang ganda-ganda mo talaga, Aya. Ay naku, palagi mo na lang sinasabi yan, Kuya Saldi. Totoo naman ang sinasabi ko, ha. Mahal na talaga kita, Aya. Di ba may asawa ka? Uy, di ko yung asawa, ha. Parang katulong na lang niya ako. Kasi ako ngayong nag-aasikaso sa kanya. Sige na, sagutin mo na ako. Ang tagal ko nang nanliligaw sa'yo, eh. Hiwalayan mo muna yung asawa mo bago kita sagutin. Matagal nang hiniwalayan ko yon. Hindi ko lang maiwan, eh. Kasi may sweldo akong nag-aasikaso para sa kanya. At saka, pag iniwan ko siya, o di wala na akong bahay. Wala na akong matirhan. Ano? Pwede kitang iuwi doon sa bahay ng ex-wife ko. Kung gusto mo. Ha? Asawa ang turing niya sa akin. Pero sa akin, ex-wife ko yon. Kuya Saldi? Huwag nang kuya. Saldi na lang itawag mo sa akin, ha? Uulitin ko. Mahal na mahal kita, Aya. Sige na. Sagutin mo na ako. Huwag ka nang mag-isip pa. Oo na agad. Para tayo na. Saldi, wala na akong pambayad ng upa ko dito sa inuupahan ko. Kasi wala na akong trabaho. Ayaw mo naman kasi na bumalik ako sa trabaho ko. Oo Baka agawin ka nila sa akin. Mahirap na. Wala na akong pambayad ng upa. Huwag kang mag-alala. Iuuwi kita sa bahay ng ex-wife ko. Ano? Wala kaming kasama doon. Kami lang dalawa. Kaya doon ka na tumira. Anong sasabihin mo sa asawa mo? Sasabihin ko na katulong ka na ikaw yung taga-asikaso sa kanya para hindi siya makahalata. Ano? Tutulungan naman kita sa mga trabaho, ah. Kaya huwag kang mag-alala, ha? Sige, ikaw ang bahala, Saldi. Adela, nangalak iti babaw nun dito balay, tamarigatan ako ng mga sikaso kan ka. Iso ni Aya, Magandang araw po sa inyo, madam. Kalaat sa ti panangalam iti babaunan asal ti. Apaya di mo imbaga nga umuna kanya. ibagbagak nga nun itan. Apay, di mo kayat? Agpili ka. Mga lata iti babaunan ta, wano pumanawaklangan, ha? Sige. Mangalatan iti babaunan ta saldi. Kasta, halika na, Aya. Ituturo ko sa'yo ang mga trabaho mo dito sa loob ng bahay. Makadlawakan ka saldi. Anyaman daytan. Manipod adan babaunan ta. Saan ka mo't tinarumrumwar dito'y balay? Saan akas iti apasaray saan kapayan nga agawin? Ay na, tila madmadlaw mo. Kasta lang arudon ti kasasaad mo. Osyo sera kapailaan. Pasensyakan. Ibagbagaklaan tinadlaw ko. Maturog ka din, tarabin. Alas 7 pa ilaang itirabi. Nasa papay. May mayat, tinasapa pa naturog mo. Tapno, daras ti panagimbag mo. Saldi. Ala, maturog kan. Tatulungan ka nga gid da. Madamdama ak paya maturog. Jak pa'y makaturog. Sige, makamo ka. Umuna nga ron na maturog. Ngim ijay manen salas ti pagturog. Dagang anak dito si Led. Kabukbukudan taman ng ti oras tayo Aya. Isaw nga umay ka man. Saldi, lagi akong natatakot dito. Ha? Baka makahalata ang asawa mo. Hindi ko nga asawa yon. Ikaw ngayon ang asawa ko. Saldi. Aya. Sa dino ti ayan nyo. Saldi. Aya. Umay kayo man bi. Disturbo Ayan na nyo ita. ka di. Baka kailangan niya ang tulong natin. Hayaan mo na. Matutulog na rin yan mamaya. Huwag mo nang pansinin. Nagkapuam saldi. Kan apa yan nabarta ka si Mangpat? Lord naman, Adela. Awan kwartak. Impag-atang ko iti agas ko tinabat-bati a kwartak. Kwartam, kunak! Awan nga rod. Awan gaya ba? No ka sa narod?
Alaak amin nga alahas mo dito eh. Tayla ko ka. Amin. Saan? Pang-aasim. Di mo pa kibiangan da kita alahas ko. Aya! Asaan ka? Halika nga dito. Bakit, Saldi? Tulungan mo. Kunin natin lahat ang mapapanginabangan dito. Huwag! Kawawa naman si Madam! Dalian mo. Para makalis na tayo. Dito. Kawawa si Madam Adela, Saldi! Tulungan mo ako, sabi. Sandali lang! Ay, kailangan kong tumawag ng pulis ngayon na! Ipatandak! Awan basol ko! Sige, ipatandak! Adela! Tulungan nak! Pakawanin na kuma! Ayatin nak, saan ka di? Adela! Sige, sir. Ibalod yun ay tatao. Salamat sa iyo, Aya. Salamat sa pagtawag sa pulis. Walang anuman, Madam. Bibigyan kita ng pera mo. Ay, wag na po. Wag na po. At aalis na din ako. Ha? At saka, may sasabihin po ako sa inyo. Sana mapatawad niyo po ako. Ha? Lagi po kasi akong nakukonsensya dahil sa kagagawan namin ni Saldi. Ha? Anong ibig mong sabihin? Makinig po kayo at sasabihin ko lahat ng totoo. Di awanan bain a lalaki. Jaklaim pagaro pa maiturid na kayo pagaramidan iti dakas. Naunday a panahon a kinalkalubak ti ugali ni Saldi. Gapoy tinalao sa panagayat ko kan kuha na anak ko. Isa pa kawanan tak. No nagpamarangak a naragsak iti danana. Imbagbagak nga okay ak. Nga oray saan mo't. Tadyak kaya't agurain yun ni Saldi. Kandyak kaya't apag sinaan na kami. Kapoy tinalao sa panagayat ko kankwana. Katipay na sakit. Di pa nang isang put na itikabit na di balayo. Awanan ni Aya. Pimanawan. Apa man ang nagpuno kanya. Pinakawan kon. Taiso tinang tulong kanya. Tapno saan nakamatakawan ni Saldi. Ala, ikuyog kayo ni Ije Balay, Mama. Tayjayan ti pagnaagdan nyo. Nagsaritaan mi nga agkapsat dayta. Ije Balay mi ti pagnaagdan nyo. Tamang tangdan tayo ti mga sikaso kada kayo. Adon tinagbalin a bulsak ken ayat. Ngam di kapalilaw kadagiti tattao arinuker ti panagpampanunot na. Agkararag kay ti Diyos ana marswa tapno mailisi kay ti peggad ken disgrasya. Bueno gagayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Hello, papagayam. Naimbag nga oras kada kayo amin. Sakpoy na. Kaya't kumampay tagyaman, kada kayo amin, amang tartarabay, kan mang subsubaybay, kada giti uploads tayo at drama. Salamat kada kayo amin, Diyos tagnina, iti tunggal maysa. Itagundaway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Elmo, anak ko, tangay na pagadal mo matandag iti kakabsat mo. Awanan ti panunutem. Dandanin 40 ti taon mo. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswang matan ti panangasawam. Ninanang mat, anyang ita si kaswak.
Kat awan mo't nga rod asawa. Agat mangkita kan ay ti mabalin mo nga armen. Apay, awan pa'y aya. Awan mo't nga rod ti pakarik na kita ayat, nanang. Saan sape nagpakita ta itod ni Apo para kanyak. Ay na, kaanon tupay ngay. Mapanan ti tawan anak ko. Intun dumteng ti umno a panawan, nanang. Kat no talaga ngawan, aklunin tayo, ti panagbaag ko, nanang. Wen, sige, tayo kini nanang. Bye, ading ko. Elmo, asino dyan kinasarita mi ti cellphone mo? Ni Jenny nanang, kasangay na intun maminsan na bigat. Apay, saan nga agawid ito'y balay dyan kabsat mo? Saan? Tada trabaho na. Ay, manipod na kay asawa da dyan kabsat mo. Man-manon nga agawid dito'y balay. Kagangay na taijay kat nga rod tayan ti trabaho na. Iti lugar ti asawa na. Kat medyo adayumat nga rod ti lugar da, di ti lugar tayo. Ay, jak makaumay, tamong mat ajak ka ba ilang tagbiyahe iti adayo. Ala, narigat mat no pilitin nyo tagbiyahe, no diyo kabailan, nanang. Diyo mat lamay nyo tagpasyar. No maulaw kayo iti biyahe. Wen nga rod Syaklat nga rodan ti mapan, nanang. Tapno awan may bagbaga di kapsat ko. Nala, makamo ka. Aganad ka iti pa nagbiyahem, nakom. Nag-stop over man ito'y basa nagluganak. Bimabandag iti pasaheros. Nabisinan ta siguro, padak. Iso na pandanangan. Bumabaak man mat. Tayo nakmangan. Mabisina ka. Then, inagagpangin. Ti babae iti bagay na tugaw di tipas. Agsang sangit. Itay pa'y ngamin anadlaw ko kasla naliday day ta babae. Ita, agsangit matan. At damat itsura na babae. Apay nga ta. Sapay na damakit kita ng sangsangit a babae. Kaslag kapsutak. Anya nga tati pagsangsangitan na. Kaasimat. Ading? Ada ka di parikot? Ang mga makatulong ha? Umay ka, ading. Tayin tamangan. Umay ka. Tapno may liwliwag mo na nyaman day ta parikot mo. Intamangan, ading. Sige, manong. Agyaman Oh, at ti danom, ading. Agyaman Kumusta tirik na, Jonah? Sa anak pa'y nga okay, manong Elmo. Kasapulak ti mga dingay kanya. Noag may saak. Ang mga nuan niya ti maramit ko iti bagik. No kayat mo, sumurot ka kanya kiti lugar a papanak. Tapno makapasyar ka. Sige, kayat ko, Mang Elmo. Mapantay ti lugar ti nakaikamangan ti kapsat ko. Jonah. Sino nga iti kinuyog mo nga buwa Manong Elmo? Girlfriend mo? Saan? Gayem ko. Kabarbaro a gayem ko. Ay na. Mabayan ka pa lang nga mang amin. Kat amumat nga magagaran kami nga makinubya ka. Gayem ko nga rod. Namamok iti basa nagluganak. Anya? Kamamuyo lang si Murot kanya mon. Imposible mat data? Ket, awan mo takas na. Taagayem kami laang mat. Sigurado ka? Wen, ading ko. Ay na. No adda girlfriend ko, Jack ilimad. Yam amok Mang Elmo,
Anda ko makindawagkan ka. Anya day ta, Jonah. Mabalin ti sumurot kan ka iti panagawid mo iti lugaryo. Ha? Jak pa'y ngamin kaya ti agawid iti lugar mi ta mabuti ngak. Amangan no agbalig iti agsyuman kanyak ang mga ramid iti nangisit a plano na kanya. Sige, Jonah. Sana problema day ta. Agawid tayo di balay. Agpayso, Mang Elmo. Wen, Jonah. Kaya't agyaman na kiti panagtalag mo kanyak, ha? At least, imbagam ti parikot mo. Iso amaawatan ka. Agyamanak. Kaya't ninanang tikad kadwa mi di balay. No kas di ama pa nagagtrabaho. Wen? Wen, Mang Elmo. Elmo, anak ko. Nabayagan ni Jonah dito'y balay. Dito'y ka din talaga ti pagnaudan na. Urayan tayo, nanang. No kaano ti baganang ipapanaw na. Narigat mo't ni papanawan tayo. Pero nakatagsanot nga ron ti pagdaldalanan na ita. Ay, nagloko mo't ngamin ang tagsuman kankwana. Apay nga yakas tiya taramid na. Panggap na gayam aramusan. Wen nga ron. Naimbag tasana nagbaligi. Nala, okay lang matkit di kanyak. Ngam nagado ngamin tagdamdamag. At tapon daan obiam ti insangput mo ababae diti balay. Bayan nyo, no niya ti panunutan dagiti tao, nanang. Awan bibiyang tayo kadakwada. Sawin da ti kayat da, asawen. Habang bumaybayag ni Jonah diti balay. Kasla, madidevelop mo tantirik nakkan ko na. Adon tinamam mo kababay. Ngam isola ang tinakaguyugo itiriknak. Ayat ka din da ito'y amarikriknak. Mang Elmo, itay payakit kita, anak. Kaslaan na kaya't mo nga iba ka. Jonah, ada ko may bagakan ka. Ngam, maamagak. Amangan no, guraanak. Anya dayta, di ka kumagbutan. Amangan magpadatay iti marikrik na. Agayat ka kanyak. Husto ka di. Mabalin ka di? Jonah? Mabalin Apay kit di na saan. Kinapudno na. Damo pa'y lapan nakakita kan ka. Agayat akon. Ngam syempre, babae ak. Diyak kaya ta siyak ti umuna nga agpudno kan ka. Agayatak kan, Jonah. Agpadatay ti marikrik na. Elmo. Panagkunak. Si Kantintad ti Apo asumpat tinabayagan niya karkararag ko. Nabayagin karkararag ko. Nga ipaay kumamatan ti Apo ti babaya para kanyak. Kat sika tinakariknak itinagpay tumangayat. Agyamanak, Elmo. Nagsubli ti sigod a kinaragsak ko. Ididimtang ka itibiyag ko. Kastag ba, Jonah? Ad-adari magsagak. Idinamam mo ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Elmo. Kahit anyat plano yung ay, agkasar kayon, anak ko. Wenanang. Amun atanay, agdandan na kayon. Rumbang lang agkasar kayon. Wenanang. Ay na, kamawdyanan na. Makaasawa ka matlangan. Maragsakan lakit ni dagiti kakabsat mo. Numamwanda mga asawa kan. Kasaritak to ni Jonah. Tadumanon tayon. Tapno mapagsasaritaan ti kasarmi, nanang.
Nasapan sa unay apa nagkasarta, Elmo. Ha? Saan ka kadi pa yan nakasagana sumrag iti estado at asawa na? Ready akon. Ngam no day takasar, oray saan sapay laan. Ha? Apay? Aguray pay, makauray day ta. Kasanon no? Agsikog ka? Akat agsikugak lata Awan problema iti dayta, Elmo. Ngamin, amok adinak to panawan. Saan ka di? Saan to, Apolos? Ngamin, ay ayatan ka unay. Jonah. Kabagais, adda nadlaw ko iti kaanak kag ani Elmaw. Madlaw ari magsak, manipod dimtag ni Jonah iti biyag na. Wen, kapagis. Inspirado pa Nagsapa nga agawin manipod iti trabaho na. Minalam nga anda pasarabo na iti asawa na. Nadunggumat ni Elmo iti asawa na niya. Wen numabalin. Ilabaan na pa'y ni Jonah nga asawa na. Saan mo't nga manugot di manugang ko? Kahit, kaano ti kasar ngay? Di da pa agkasar aya. Saan pa'y matakayat ni Jonah, kabagis? Saan kan upay nakasagana? Masikuga kon, Elmo. Ha? Talaga? Ay, addanton anak tano kasta, Jonah. Pinaragsak na kiti dayta. Elmo, Amom, Jonah. Jak may ladawan ti kinaragsak ko. Manipod dimteng kay ti biyag ko. Aging ka ita, tamasikog kan. Nakarkaron to siguro ti kinaragsak ko. Numakita kong tanak ta. Numaipas ngayon. agyaman na, Elmo. Gapukan ka. Rimagsak man ang tibiyag ko. Itili ko danti ado ang nagdaldala na kiti kalabas. Talaga siguro adatatin tuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Tapno agbalintaan na ragsak. Kat ikarik, Jonah. Di kan to pulos paldaangan iti sidong ko. Agawid aki jay lugar minanang. Nagpakada kakadikan ni Elmo, balasang ko. I-text ko to numadamdama. Apaman ang makapanawak. Kahit kaano nga iti sublime. Diyak pa'y amo nanang. Sige agan-anad ka. Sapay masikog ka. Kat biyahe ka, biyahe. Agawid aki jay lugar mi Elmo. Ha? Kaawawid mo lang din na panalawas Jonah. Agawid ka manen? Wan, tamailiwak ka ni nanang ko. Masikog ka. Saan anasayati ka na yun na panagbiyahim? Okay lang. Nakaputto'y si Kugko, Elmo. Kuyogin kan? Ay, saanan? Syaklatan. Diyak kaya't ngaglangan ka iti trabahom. Sayang taal daw mo. Naimbag man, taan nakapasyar kayo, anak ko. Wana na ang tasan kayo matngamin nga makabiyahe. Iso nga dia kami nati imay. Kat ayan di asawam ngay manong. Nagawid iti lugar da, ading ko. Ay na, kanayon nga agawid ti asawa na. Linawas nga agbiyahe kat masikog. Anya? Apay ngay? Matagtag adya sikog na. Ibagbagak met, nga magpilit met nga gawid. Kunak ako yoga, ngam di namat nga rod kayat. Nag-adayon sa pa jay lugar da. Anya tayo awidan na ijaya. Mailiw ka no, kininanang na. Ay sus, itanta na pala ang tagbibiyahe tamasikog. Urayan na nga makaanakasan tagbiyahe manan. Taba ka matagtag. Kat anya pa iti mapasamak ija sikog na. Narigatan. Nanang, madanagan na. Awan mo tin ni Jonah. Tineksam ka day. Wano inawagam. Wen, ngam awan sa signal ti cellphone na. Apay ngay. Madanaganak nanang. Surutek lang ni lugar da. Ay, amumaya ti turturungam. Kat di ka pa'y matnap-napan ni Chay. Nay, hadda tao anak ko. Amang ano ni Jonan day nanang. Mabit lang. Umayan! Ay na, agyaman nagtasimbang putkan, Jonah.
Nagdanag iti kastaunay. Manunga aldaw adi ka makontak. Ay, di nakarakupan, Elmo. Mapis iti tiyan ko. Sorry, my love. Di ka nagbiyahe, Wen? Agtalinaid kan di ti balay. Tadakkelin ti tiyan mo. Wen, Elmo. Urayak ti panagpasngay ko. Tamarigatan ako nagbiyahe. Dakkel unay yan ti tiyan ko. Lalaki timpas ngay mo, Jonah. Adam junior ta. I-junior ko ni Balong. Makaamu ka, Elmo. Adda amin kan kaapangitan. Sige. Elmo junior ti panagantagan ko na, ha? Ay na, nakatataer nga ubing. Kaing ingas ta adwa, Jonah. Pakiawat man ti cellphone ko. Adda awagak, Elmo. Mabit lang, Jonah. Itata nakapasngay kan. Anya nga tano, igidan tanti kasar kan bunyag ti anak ta. Ladingitak, Elmo. Ngam, lipatan mo ti maipapani ti kalaysa. Nay, apaya kas tamat ti bagbagam. Di ta mabalin ti agasar, Elmo. Ngamin, kasado ak. Aniya? Jonah, pangasim. Di na kumabatrabagan iti kasta. Saan na ka mga rabrabak, Elmo? Puno ti bagbagak. Kat pakawanan na kuma. No nagulbudakan ka. Jonah, Adan asawak. Kat duwan dagiti anak mi. Kinapudno na. Idi damo ang nagkita ta. Nagapa kami iti asawak. Isapi manawak. Tanasakit tinakam ko. Gapo iti panagbabae na. Ngam ita nagsinadan iti babae na. Kat nagpakawan kanyak. Ornusan min ti amin kada kami. Para kadagiti duwang anak mi, Elmo. Jonah, apay anaramid mo ti kasti kanyak. Amam, no kasano ti panangipatag ko ka. Inayat ka iti husto, Jonah. Pagkawanan na kumail mo. Ngam, ayayat at ti asawak. Kasano ka Ruden, Jonah. Di ka madanagan. Diyak ipanaw ti anak ko kan ka. Ibatik ti anak ta. Kat di mo ko mabaybayan. Saan, Jonah? Di ka pumanaw. Pangasim. Ayayatin ka. Diyak kaya't amay sina ka kanina. Elmo, kayat ko nga ilintag ti bindot nga raramidan. Basol ti raramidan ta. Kat ulit tagtagkin daw iti pamakawan. Sorry. Kat nanyado sa ti pataw mo kanya. Nakasagana ak. Dusaan nak. Tapno malaga ng tirik nam. Ngambot din tanti amin kadata, Elmo. Nagsakit na itingay palakam mo kanyang, Jonah. Pinangnamnaman na kitawan. Pinagpanindak lagayam apanakiputas. Awan asim. Awan konsensyam. Jola. Diyos ko, ikan nag-ititibkar ti pakinagam. Amang sarangat ka na gito'y apanubog itibiyang ko. Dabay ko ba? Tamanampasak na ito'y amapaspasarak. Ita, Diyos ko. Sikan ti makaamog kanyak. Di mo'y panupos ako mapuyak. Di na kami kumabaybayan.
iti anak ko. Happy birthday, Junior Apok! Thank you, Lola. Ay na, Happy birthday, anak ko. Ay na, nagbiit ti panaglabas ti tawen. Dakil kan, anak ko. I love you, anak. I love you too, Daddy. Manong Elmo, may mayat siguro no mga asawa ka. Tapno aday bilang ni Junior nga nanang na. Ay na. Bye-bye amon day ta. No adda, dumteng tulat ta. Basta siya, naragsakak. Taadda ti anak ko, apang ibukbuka kiti atensyon ko. Kan panawin ko. Umdasin aragsak ko day ta. Wan angam may mayat no ada asawam. Jak kayat ang mga asawa ni Dadik, auntie. Baka nauyong ti maasawa na. Jak kayat. Oh, makitam? Adda gwarjak, ading ko. Sapay ada kumayam amok nga bola sang kanya, Manong Elmo. Ket ipakadampay nga muna kini Junior no umanlugot wenno saan. Jak kayat, Daddy. Uri awan mamik. Basta adda ka, Dadik. Oh. Wen, anak. Di ka madanagan. Awanen iti panunot ko ti mga sawa. Si kalaingan ti priority iti biyag ko. Thank you, Daddy. I love you. I love you too, anak ko. No adda saem ama pasaram, agkararag ka. Kat ni Apo Diyos timang tarabay kan ka. Kat sigurado arumagsak ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.